बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो व्यूअर्स, आज ये देखिए मेरे पीछे स्टोर है ग्रोसरी टाइप नट्स का और मसाला जात, यहाँ से हर चीज़ मिल जाती है व्यूअर्स। तो आज आपको इसका व्लॉग बनाते हैं इसकी। तो आएँ पहले आपको स्टोर दिखाते हैं और साथ साथ बातें चलती हैं। फिर चले आए व्यूअर्स, फिर अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं अंदर से। ये देखें, हालकिन स्टोर का नाम है और आए आपको अंदर से विज़िट करवाते हैं। Merhaba abi. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Teşekkürler abi. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün biz sizlere bu dükkanı göstereceğiz ve bu çok güzel bir dükkandı. Ben kendim yemeklerin her baharatı buradan alıyorum. Burada çok şeyler bulabilirsiniz. Buraya çok şeyler var. Ben her şeyi buradan alıyorum. Baharatlar, mercimekler ve çocukların şekerler, her şey burada var. Ve şimdi biraz sonra da size ben dükkanı göstereceğim. Şimdi buraya bu dükkanın sahibidir. Siz ne zamandan bu dükkan ne zaman açtınız? Ocak ayında, 2020 Ocak ayında 15 Ocak'ta açtık. 6 ay bitti. 6 ay önce. 6 Tamam. ay. Nasıl geçiyor işiniz? Bu daha önce daha iyiydi, daha güzeldi. Şu zamanlar hem yaz ayı Evet. hem de bu biliyorsunuz dünyayı saran Evet. bir pandemi, korona hastalığından Evet. dolayı biraz sakin geçiyor şu anda. Ama Evet. okulların açılmasıyla biraz hareketlilik başlayacak. İnşallah bir beklentimiz var. हाँ, İnşallah. çok teşekkürler abi। İnşallah. तो व्यूअर्स, ये बता रहे हैं कि जनवरी में इन्होंने दुकान खोली है और माशाल्लाह से काम ठीक है। कोरोना की वजह से थोड़ा सा इफेक्ट हुआ है, बाकी ठीक है। आएँ आपको आगे दुकान का विजिट करवाते हैं। Evet, şimdi sizlere dükkanı göstereceğiz. Bakın arkadaşlar, buraya her kısmın mercimekler var, pilav, pilav bulgurların her kısmı var, pilav pirinçleri var, her türlü mercimek, her kısmın mercimek orada, mısırlar var ve oraya da reçeller var. Tahin pekmezler. Evet, burada tahin pekmezler var. Bu da kirik pirinç. Mısır, buğday yarması. Evet, her şey buraya var. Size söylediğim gibi mısır nişastası, mısır unu, irmik, buraya nane var, kekik var ve her kısmın baharatlar buraya bulabilirsiniz. Kavrulu tuz da var. Nescafe Gold, her tarafı zerdeçal toz. Ben bu hepsilerine yemekleri ekliyorum. Siz görmüşsünüz. Ben hepsilerini buradan alıyorum. Burada bakın. Salça, bal, reçel. Evet, buraya salçalar var. Bakın bu salça ve evet, bu hepsi salçalar. Kuş yemeği. Evet, Kuş kuş yemeği. yemeği de var. Kuşları yemekler yemek için kuş yemeği de alabilirsiniz. Ve burada çocukların şekerleri başlıyor buradan. Her türlü şekeri görebilirsiniz. Karışık almak isterseniz buradan alabilirsiniz ve buraya kuru meyveler de var. Şimdi az sonra daha kuru meyveler göstereceğim ama şimdi bunları. Burada da yine biraz baharatlar var, tarçınlar, kuru kişnişler, her şey sizlere gösteriyorum ya. Bu onlar buradan alıyorum.
Burada da var. Sahne, mahalle. Evet. Neler yapıyoruz? Her şey buraya siz alabilirsiniz. Ve buraya yeni şekerler geldi. Burada bakın bar, reçel, her şey görebilirsiniz. Gül suyu da var. Ve buraya da dondurmuş şeyler gelmiş. Ve yine şekerler. Şimdi de Türk şekerler gelmiş. Türk tatlılar. Buraya Türk tatlılar başlıyor. Bu her şey çok lezzetlidir. Bu da şekerler. Şimdi burada da buraya bademler ve kuru meyveler başladı. Her kısmın kuru meyveleri görüyorsunuz. Maşallah burada her şey var, her kısmın şeyler var, çok şeyler var. Bakın bu nohut, bu da nohut ve kişniştir. Evet, buraya bu şekerli nohut, tatlı nohutlar ve herkesin sevdiği soslu fıstık. Her tarafının soslu fıstık da var. Ve bakın şöyle, şimdi de cips başladı. Bu ikiniz de cipstir. Ve yine de kuru meyveler başladı. Buraya da çekirdeksiz Özbek uzun var. Evet, buraya her şey görüyorsunuz. जी व्यूअर्स, उम्मीद है आपको
दुकान अच्छी लगी होगी माशाल्लाह, बहुत अच्छी है व्यू और बहुत बड़ी दुकान है। तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आज का ट्रिप आपको कैसा लगा। तो व्यूअर्स के साथ ही इजाज़त दें, दुआ में याद रखें। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।